Salut La Réunion, koman i lé ? Mi èspèr zot lé bien, mi èspèr ke tout va bien pou zot. Alor, zordi, de koi mi sa parl azot ? Mi sa parl azot dé prézidansièl. Oui, zot la bien antandi, mi sa parl azot de politik, mi sa parl azot dé prézidansièl. A lèr ou mi tourn sèt vidéo, i rès dé kandida, Emmanuel Macron é Marine Le Pen. Alor, sèrtin, kan va rogard la vidéo, pétèt, le prézidan sa fine èt éli. Mé ma késtion lé pou zot, mézami kréol de La Réunion. Koué lé prézidansièl i shanj pou zot ? Koué i shanj pou zot ? Rien du tout ! I shanj pa rien pou zot. Lindi matin, kisa i fodra i alèv, i al sa travay avèk zot ? Emmanuel Macron ? Marine Le Pen ? Non ! Pou rézoud tout lé problèm ke zot néna dan zot vi kotidiènman, kisa i sa èd azot, rézoud tout lé problèm, ke zot néna ? Sak la poin travay, i fodra lindi matin, li sa rod travay, konm dabitid. Sak na dé problèm dan zot vi, mashine a lavé, i tonm an pann, frizidèr, i tonm an pann, i fo ashté in not. Marine Le Pen avèk Emmanuel Macron, i sa ni èd azot ashté in not. Out toi i koul, la bezoin ranzé, ou néna in vié loto, é lé pi tro bon, ou gingn pi tro alé travay avèk, tanzantan i tonm an pann, ou la bezoin shanzé. Marine Le Pen, avèk Emmanuel Macron, i sa èd aou pèy in not loto pou ? Voilà. Voilà, mézami. Sak mi tien a dir azot, sé ke lé prézidansièl, i shanj rien pou zot, dan zot trin-trin kotidien. An tou ka, dan lé média, va shanj rien du tou. Semèn proshèn, kan zéléksion fini, ou lé parèy, i shanj rien, strikteman rien pou ou. Néna in pé sa sot anlèr zéléksion, bip, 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 partou, kan la fine èt éli, tousa, rien, rien, rien. Landmin matin, i fo li sava travay. I shanj rien pou li, strikteman rien. Li la gaspiy son lésans, li la parti fé bip, bip, bip partou, in, li la parti fété la viktoir, li la. Mé apré, kisa i sa èd ali travay ? Si néna in ti travay ouvriyé, mèm travay dan biro tout la zourné, kisa i sa èd ali ? Pèrsone sa pa èd ali, sirtou pa Marine Le Pen, avèk Emmanuel Macron. Voilà, voilà le ti mésaz ke mi voulé fé pasé, zordi, mézami. Sé ke lé prézidansièl, i shanj rien pou zot dan zot kotidien. Voilà. Alor, si zot i èm la vidéo, abone azot a ma shèn, mi kont si zot. Partaz la vidéo avèk tout zot bann kamarad. Mi di azot salu pou in proshèn vidéo.